Ekj well disen Owent hia dise Klauss nanen: De Frucht von een Christ. Soo, wie wellen ons doa een bät beschäftjen. Waut dacht ut een Christ rut, ooda waut sull doa rut dachen? Ooda wanea sull et rut dachen? Aum Sindach Vemeddach, aum Sindach Nomeddach, Mondach, Dinjsdach, Medwäakj, ooda sull aule Dach? Soo, wuarom ekj opp dit Thema väl jekomen sie, daut es dit. Aun 2016, daut es wua ekj mien Läwen mol hanjäwen deed fa Christus. Ekj wia sea mootich, sea beschäftich, aun Menschen daut mettodeelen. Un ekj jleew, ekj haud uk väl Frucht. Ekj wia sea, sea beschäftich met daut. Oba dan eemol met de Tiet, dan kjemt doa een bät lenja Tiet, dan fangt et een bät aun lau to woaren, een bät rauf to komen. Daut kjeem ekj väl opp dise Jedanken mol ons Moot to moaken. Veleicht sent wie aul Joaren em Gloowen, veleicht kort em Gloowen. En dise Klauss well ekj gaunz besonda soo haben, daut wie dise Frucht von dee, waut wie em Gloowen sent. Waut dacht von ons rut un waut kjenn wie beschekjen met daut? Soo, wie woaren ons noch de Bibelstäden veleicht een bät bekjikjen doatoo. Oba wie wellen mol aunfangen mol to kjikjen en Matäus Kapitel 5, Varsch 13 derch 16. Un dit jeit hia aul om, woo wichtich Gott daut es, waut wie sellen doonen. De Äwaschreft sajcht hia: De Jinja äare Oppgow, Solt un Licht to sennen. Soo, Jesus deed aul fuaz to siene Jinja sajen: June Oppgow es, Solt un Licht to sennen. Well wie dise Varsch hia mol läsen. Daut sajcht en Varsch 13, sajcht daut: Jie sent daut Solt opp de Ieed, Wan oba daut Solt dän Schmack veliet, wäa kaun daut wada soltich moaken? Daut es to nuscht to brucken, jie kjennen daut bloos noch utschedden un von de Menschen veklunjen loten. Soo, daut es een Varsch, waut Jesus to siene Jinja aul sajen deed. Soo, un Jesus rät väl derch Jlikjnisse un Biespels. Ekj denkj, wan wie von disen Varsch räden, läsen doonen, dan komen ons sea leicht de Jedanken bloos von Solt, von soon Solt, aus wie biem Desch brucken toom Solten aun. Oba ekj denkj, daut jeit väl deepa. Mie denkjt daut noch, wan miene Elren Schwien schlachten deeden, aul schoof Joaren trigj, dan hauden dee noch nich eene Deepfreeze. Dan deed mien Voda soon extra Solt, dee must doa han. Dan neem hee eene Plot, dan deed hee dän Schwienschinken doa nenn, dan neem hee Solt, dan schedd hee Solt äwa un dan rubbeld hee daut Solt doa nenn. Daut Solt doa nenn riewen, daut wia toom daut Fleesch sull goot bliewen. Un doa neem ekj dit Biespel von häa, daut wie daut mol vestonen kjennen. Krakjt soo uk, daut Solt, waut hee nenn riewen deed, daut es daut daut Fleesch goot bliewen deed. Oba daut Solt, waut doa nich nenn riewen deed, daut es daut Solt, waut doa unja däm Dinkj blift, ooda daut woat schwiensch, daut woat wajchjeschett, wiels daut es nich mea to brucken. Soo, bloos een Biespel een bät von daut Solt, nich? Daut Solt es sea fein, oba wan daut ieescht derch naut es, dan es et nich mea to brucken, nich? Dan sajcht hee oba en dän 14. Varsch, doa sajcht hee oba: "Jie sent daut Licht fa dise Welt. Daut es onmäajlich, eene Staut to vestäakjen, dee opp däm Boajch licht." Soo, kjeen Mensch stekjt eene Laump aun un bestalt dee unja een Ama. Dee woat doch opp een Laumpenhoola jestalt, daut doa fa aulem em Hus Licht es. Soo, dit es een Dinkj, daut hab wie dan een kjlien bät aul bäta to vestonen, nich soo? Wan de Laump, waut doa bowen steit, wan dee hia soo nich stunt, dee hia aunjestekjt wia, dee wudd nich soo wiet achten, oba wan dee een bät wieda bowen steit, dan es et aul väl wieda to seenen. Soo, un daut es uk waut krakjt doa, nich? Un daut sajcht hia, de Laump, dee woat opp een Laumpenhoola jestalt, daut doa Licht em Hus es, daut dee aula seenen kjennen. Soo gaunz besonda steit, oba doa jeit et om de Vodasch, nich bloos om de Vodasch, oba besonda om de Vodasch. Daut doa äa Licht woat schienen, daut en daut gaunze Hus to seenen es, daut daut gaunze Hus kaun jetrocken woaren un kaun kloa seenen. Dan sajcht de 16. Varsch: "Soo lot uk jun Licht ver de Menschen schienen, daut see june goode Woakjen seenen un jun Voda em Himmel doafäa lowen." Soo, daut sajcht nich, daut onse goode Woakjen woaren seenen, om ons to lowen, oba daut derch onse goode Woakjen ons himmlischa Voda kaun jeloft woaren doaderch. Soo, ekj docht, ons dit noch eemol een kjlien bät doa aum Hoat lajen, daut wie vestonen kjennen, met daut Licht, hee sajcht, jie sent daut Licht fa de Welt. Soo, well wie ons mol bie Bilt nämen, daut wie sent een Bulb. Wan een Bulb es enjeswitcht es, dan dacht un dan es doa to seenen. Soo krakjt soo, wan wie ieescht em Gloowen sent, dan sell wie daut Licht sennen, krakjt soo aus een Bulb dacht. Soo sell wie dachen, un daut Menschen kjennen derch ons wieda kjikjen, no de Woarheit kjanen lieren. Doaderch es mie vondoag soo wichtich to räden von, waut fa eene Frucht haft een Christ un waut fa eene Frucht saul doa rut dachen. Soo, een kjlien bät von dit jerät, von daut Licht un von dise Varschen. Nu well ekj met junt toop een bät Dinja äwagonen. Wie finjen Galata 5:22, doa finjen wie disen Varsch, waut rät von de Frucht von dän Jeist. Soo, dän Varsch, dän kjenn wie veleicht meist aul utwendich, wua daut rät von Leew un Jeduld un Fräd un aul dise Sachen. Un oba ekj hab mie noch een bät waut toopjestalt un met bekjikjt. Nu woa wie met kjikjen, ne Frucht von ne Jnod. Wan wie aul Kjinja Gottes sent, wan wie em Gloowen läwen doonen, dan denkj ekj, dan hab wie dise Jnod aul beläft. Dan läw wie unja dise Jnod. Nu, woa wie krakjt daut Wuat Jnod haft daut, daut es ne J, dan es de N, dan es ne A, dan es de D, dan es de E. Gnade. Soo, daut Wuat, woa wie ons betrachten, wua wie eenzel some Varschen nenkjikjen un fa jieda Wuat apoat, met daut well ekj ons Moot moaken, daut wie wellen ons Läwen kjennen rutdachen loten, daut wie doa läsen deeden, daut ons Licht kaun schienen, daut de Menschen woaren ons Voda em Himmel lowen fa de Woakjen, waut wie doonen. Soo, daut ieeschte, woa wie een kjlien bät denkjen un kjikjen, woa wie met de J wellen aunfangen. Met de Lata von de J, von de Jnod. Un noch een Dinkj, wua ekj von dit well räden, daut es krakjt dit, wie haben vondoag sea väle Menschen, waut von junk em Gloowen sent, sea junk, Elre un waut aul noch ella sent. Soo, waut saul rutdachen, nich soo? Soo, ekj denkj, daut ieeschte, waut ekj jleew, waut en ons Läwen saul rutdachen, wan wie unja dise Jnod sent un en disen Gloowen läwen doonen, daut es een jehuarsamet Läwen un een Respakjt. Een Jehuarsaum un een Respakjt. Daut es een Poat von waut doa saul ut ons Läwen rutdachen, wua wie unja dise Jnod jekomen sent. Soo, en Efeesa Kapitel 6, 1 derch 4, doa finj wie dise Varschen, waut ons daut sajen doonen. Kjinja, june Christenflicht es, june Elren to jehorchen, wiels daut es daut Rajchte to doonen. Voda un Mutta ieren es daut ieeschte Jeboot, wuaropp Gott een Vespräakjen läd, daut junt daut goot jeit un daut jie lang opp de Ieed läwen kjennt. Soo, doa es een Vespräakjen jesajcht worden, opp waut? Opp een Jehuarsaum un opp een Respakjt. Soo, ekj denkj, wan wie unja dise Jnod jekomen sent, dit es een besondret Dinkj, waut ekj jleew, wie sellen ons aun äwen, waut saul rutdachen en een Jehuarsaum un en Respakjt. Noch een Dinkj, waut saul rutdachen, daut es, daut wie Jemeenschoft haben. Krakjt aus wie hia soo, hia sent eene gaunze Rieej von Menschen, waut wie komen toop, un wie wellen ons oppbuen, wie wellen mea von dit lieren, daut wie kjennen wausen un toonämen. Daut es een Dinkj, waut ekj jleew, waut uk en ons Läwen saul rutdachen, wan wie wellen en dit Läwen wausen un toonämen. Von wua näm ekj dit häa? Daut näm ekj von 1. Johanes Kapitel 1. Daut näm ekj von doa häa, soo vesto ekj daut doa. Wan wie woaren läsen en 1. Johanes Kapitel 1, Varsch 3 un 4, doa sajcht et soo dit: Waut wie jehieet un jeseenen haben, doamet hab wie junt bekaunt jemoakt. Soo, Johanes sajcht hia aul, Johanes schrift dit opp, aus Jesus aul wada em Himmel jefoaren es, un schrift, un dan sajcht hee, waut wie jehieet un jeseenen haben, doamet moak wie junt bekaunt, doaderch kjenn wie met junt Jemeenschoft haben, un onse Jemeenschoft es met Gott, dän Voda, un met dän Sän von Jesus Christus. Dit schriew ekj junt, daut onse Freid gaunz voll sennen mucht. Hia näm ekj daut gaunz kloa rut, wiels Johanes sajcht hia, wie haben daut jeseenen. Wie haben disen aunjefoat, wie haben disen Jesus kjanen jelieet. Met dän doo wie junt nu bekaunt moaken, met von dit doo wie ons unjahoolen, un daut wie Jemeenschoft kjennen haben, un onse Jemeenschoft es dan met Gott. Soo, doa näm ekj daut häa, daut wan wie en ons Läwen wellen unja dise Jnod jekomen sent, dan saul et ons Läwen uk rutdachen, daut wie en de Jemeenschoft läwen doonen, wua wie wausen un toonämen kjennen, wua wie unja Gottes Wuat komen doonen. Soo, un dan finj wie bie noch een Varsch en Aposteljeschicht 2,42. Doa sajcht et, see bleewen bestendich aum Brootbräakjen un aum Jebäd. Doa woa ekj nich noch hangonen, veleicht wäajen Tiet haulwen. Oba doa finj wie uk een Varsch. Soo, doa näm ekj daut, daut wie sellen en de Jemeenschoft läwen, wua wie unja dise Jnod sent. Daut tweede Poat, waut ekj jleew, waut en ons Läwen saul rutdachen, daut es, daut wie uk Jesus siene Nofolja sent. Soo, Jesus es et uk wichtich, daut wie am nofoljen doonen. Matäus 28. 19, 20 sajcht et: Dan got nu no de Velkja von de Welt un moakt an to Lieelinja un deept an en dän Nomen von dän Voda un dän Sän un von dän Heiljen Jeist. Lieet an aules to doonen, waut ekj junt befolen hab, un velot junt doaropp, ekj sie emma bie junt bat aum Weltenj. Soo, Jesus es daut uk wichtich, daut wie siene Nofolja sent, daut wie daut wiedadroagen doonen. Daut wie uk lieren doonen. Hee sajcht, got dee un lieet dee, waut ekj junt jelieet hab. Soo, daut es onse Oppgow to doonen. Soo, nu woa ekj trigj no Matäus 19,21. Doa es krakjt, wua dis rikja Jinjlinj kjeem Jesus froagen, waut hee sull doonen un soone Sachen aus daut. Un dan sajcht et doa en dän 21. Varsch, sajcht daut, Jesus säd to am: Wan du west vollkomen sennen, dan go un vekjeep, waut du hast, jeff daut de Oame, un dan woascht du een Schauz em Himmel haben, un dan folj mie no. Soo, oba disa haud sea väl Hab un Goot un dan wia daut schod un daut loos to loten. Hia mott ekj ons Moot moaken, wie motten kjikjen, waut ons en ons Läwen bodren deit, om Jesus nofoljen. Disa saul aules vekjeepen. Un oba ekj denkj, wie motten vondoag kjikjen, waut mott wie vekjeepen, daut wie werkjlich kjennen een Licht sennen, daut wie dachen kjennen. Waut mott wie vekjeepen? Veleicht hab wie Zorn, veleicht hab wie irjentwua Bettakjeit, veleicht hab wie irjentwua Beleidjunk un soone Dinja, waut wie metdroagen doonen, waut ons bodren doonen, daut wie nich Jesus nofoljen kjennen. Soo, woa wie daut vekjeepen? Oba dan denkj wie veleicht, wäa well daut? Kjeena well daut. Wan ekj mien Noba wudd daut aunbeeden, dee wudd daut nich wellen, wiels, wan jie mie wullen aul june Bettakjeit mie wullen vekjeepen, ekj wudd veleicht uk nich wellen, nich? Oba ekj denkj, wie haben een Jesus, dee well dee, dee well haben, wie sellen am dee vekjeepen. Un hee woat dee aum deepsten Mäa nenn doonen, wua dee niemols mea woat to seenen sennen. Dan well hee ons oba dän Fräd un dän Fräd jäwen, nich? Soo, well wie aules, waut ons bodren deit, vekjeepen, toom daut wie kjennen siene Nofolja sennen. Soo, daut es een kjlien bät waut ekj von daut Poat finj, von de Lata von de N, daut wie siene Nofolja sennen, daut wie aules, waut ons bodren deit, mol vekjeepen un loosloten, daut wie am kjennen nofoljen. Daut aundre Poat met de A, dan wudd ekj räden, daut wie enne Aunbädunk läwen un uk ne Aunerkjanunk. Wie finjen meist emma en Paulus siene Breew, wan hee een Breef irjent to wäm aunfangen deit, hee deit de Menschen rein emma Jnod un Fräd un Moot wenschen. Nodäm dan fangt hee veleicht aun to räden von de Trubbels, woo see sikj sellen vebätren un soone Sachen aus daut. Soo, well wie doabennen uk läwen, daut es uk ne Frucht, well wie nich Menschen fuaz rechten un dee aunräden, dee rechtisch aunräden, well wie an de Aunerkjanunk jäwen, un well wie ieescht met an Jemeenschoft haben kunnen haben un an ieescht met wieda kjanen lieren, dan well wie an vesieekjen trajcht to halpen, well wie nich Menschen fuaz rechten, well wie met wäm, von wäm waut hieren ooda soone Dinja aus daut. Soo, well wie en dise Aunerkjanunk läwen, daut wie an aunerkjanen, nich mol kjikjen, wäa see sent un waut see aules beläft haben, un daut woat ons foaken halpen, toom an vestonen un nich to rechten. Un dan, wan wie an dise Aunerkjanunk jejäft haben, dan, wan wie an veleicht haben bäta kjanen jelieet, un dan kjenn wie äare Situation, äare Sach veleicht vestonen, dan kjenn wie an ne Help sennen. Un dan uk, daut wie bäden doonen, daut wie enne Aunbädunk läwen doonen. Matäus Kapitel 4, Varsch 10, doa sajcht et es dit. Doa säd Jesus to am: Wajch met die, Soton, wiels daut steit jeschräwen: Du saust Gott, dienen Herrn, aunbäden un eensich am deenen. Soo, wie sellen eensich Gott deenen un eensich Gott aunbäden. Soo, wie wellen ons uk äwen, daut wie Gott en ieeschten Plauz en ons Läwen haben un daut wie am aunbäden un daut wie am deenen kjennen. Un daut, woo eefach es daut jedonen? Wie woaren noch kjikjen en Johanes Kapitel 4, Varsch 21. Doa een poa Varsch krakjt to dit. Doa jeft eene sea feine Erkjläarunk äwa daut Bäden. En Johanes Kapitel 4, Varsch 21 un 22 un 23, doa sajcht et dit. Doa sajcht hee: Jie Samarita weeten nich, waut jie aunbäden. Wie weeten, waut wie aunbäden, wiels daut Heil kjemt von de Juden. Dan sajcht de 23. Varsch: Oba de Tiet kjemt un es nu aul, daut de woarhauftje Aunbäda dän Voda em Jeist un en de Woarheit aunbäden woaren, no soone Aunbäda sieekjt de Voda. Soo, de Herr Jesus, dee sieekjt no soone Persoon, waut am em Jeist un en dise Woarheit aunbäden woaren. Doa sieekjt hee no. Gott es Jeist, un dee am aunbäden, motten am em Jeist un en de Woarheit aunbäden. Oba de 23. Varsch sajcht hia noch, daut de Tiet es aul jekomen. Hee sajcht doa soo: Oba de Tiet kjemt un es nu aul hia. Soo, de Tiet es doa, wie haben dise Jeläajenheit vondoag, daut wie daut doonen kjennen. Soo, well wie en dise Aunbädunk uk läwen. Ekj denkj, daut es uk een Poat von dise Frucht, waut ut ons Läwen saul rutdachen, daut Menschen seenen, daut wie reed sent uk toom bäden. Ekj denkj soo foaken, wan wie irjentwua han eene kranke Persoon besieekjen ooda soo waut aus daut, un wie stonen veleicht un bejaumren dän doa un räden met dän un soo wieda, oba daut wie daut doa uk reed sent toom fa dee bäden, nich? Daut wie kjennen fa dee Persoon met bäden, fa dee ooda met dee toop bäden. Soo, dee Dinja sellen ons uk rutdachen, wan wie unja dise Jnod jekomen sent. Soo, nu woa wie noch no een Dinkj kjikjen. Daut es von deenen. Daut haft met de Lata von dee to doonen. Doa woa wie nu ons Jedanken moaken, daut wie uk reed sent toom deenen. Soo foaken wudd wie ons wenschen, wan wie mol kunnen irjentwua em Deenst sennen. Un wie kjennen. Oba foaken mott ons met Denkjen jeholpen noch mol woaren, nich? Soo, wie woaren mol kjikjen en Matäus 15, 8, Varsch 9. Doa sent een poa Varsch, wua daut sajcht, woo de Menschen am jedeent haben, un wie sellen daut nich soo staut doonen. Dit Volkj ieet mie met de Leppen, oba äa Hoat es wiet auf von mie, oba vejäfs deenen see mie, wiels see lieren sest nuscht aus Menschenjebooten. Soo, doa wia mol een Volkj, un Jesus sajcht hia, daut Volkj deit mie vejäfs deenen. Met de Leppen ieren see mie, oba äa Hoat es wiet auf. Soo well wie uk äwen, daut wie uk reed sent toom deenen. Un toom deenen, dan bruck wie uk veleicht no eene aundre Sied von de Welt foaren ooda soo waut aus daut. Ekj denkj, wan wie reed sent toom deenen, daut ha wie soo sea aul dicht bie, tus em Hus. Uk onse Famieljes ha wie aul doonen. Wua de Däa fa wäm opmoaken, ooda irjent Dinja ha wie aul tus doonen. Nobasch em Darp, soo wie sea foaken, daut some wäa haft een Eedlekj jehaut, ooda irjent waut es doa nich, un wan wie reed sent toom sennen, daut foaren un halpen doa en de deenen. Un dan woaren dee Gott doafäa lowen fa daut, waut wie doonen. Ekj denkj, ekj weet soo lang trigj, daut ekj een Maun, dee sien Oam wia twei jebroaken. Un ekj fua doa han, ekj holp dän schrooten, nich, daut hee fa sien Kalf wada Fooda haud, nich? Soo, ekj denkj, en onse Omjäwunk, wua wie wonen doonen, doa soo woa wie aul väl Städen finjen, wua wie gaunz eefache kjliene Dinja woaren kjennen finjen, waut wie kjennen toom deenen. Soo, dan sajcht et en Matäus 10,42, sajcht et oba, wan wie wäm ut Leew een Kuffel koldet Wota woaren jebrocht haben, daut woat ons aul beloont woaren. Soo, well wie ons uk doa aun äwen, daut wie reed sent toom Menschen gonen deenen. Wiels wan ons aul woat beloont woaren, wan wie wäm woaren haben ut Leew een Kuffel koldet Wota jebrocht, woo väl lenja woa wie deenen kjennen, daut ons woaren beloont woaren. Soo well wie nich en ons Läwen onmootich woaren, well wie Menschen deenen, doa wua wie wonen, en soo väl Städen aus wie kjennen. Un doa woaren Deel Städen sennen, wan jie woaren äwen met kjikjen, doa woat een Deel sennen. Soo, daut saul uk een Poat sennen, waut en ons Läwen saul rutdachen, wan wie unja dise Jnod jekomen sent, daut wie deenen doonen. Noch een Poat, waut ekj finj, waut ons Läwen saul rutdachen, daut es met de Lata E, daut latste Poat von dise Jnod äwagonen es dit, met de Lata E. Nu woa ekj räden von daut Evangelium rutbrinjen. Daut Evangelium aun Menschen metdeelen, daut mea Menschen daut hieren doonen. Daut es uk een Dinkj, waut ekj emma wada sajen doo, wan Menschen toom Gloowen jekomen sent. Un daut ieeschte Stootje sent see sea bejeistat, veleicht Menschen daut mettodeelen, äa Zeichnis un aundre uk daut auntobeeden, daut see daut sellen kjrieen, ooda waut see beläft haben. Un oba no eene Tiet met eenem dan woaren see een bät läaja, bie Sachen een bät weinja. Soo, wie woaren uk reed sennen, daut Wuat mettodeelen, wiels daut es uk een Dinkj, waut Gott von ons velangen deit. Daut Wuat Evangelium, daut finj wie 104 Mol em Nieen Tastament jeschräwen, soo daut weet wie, daut Gott daut wichtich es, daut wie daut doonen. Markus Kapitel 1, 14 un 15. Doa sajcht daut: Un aus Johanes ieescht faustjenomen wia, kjeem Jesus no Galiläa un prädicht daut Evangelium vom Rikj Gottes. Un säd: De Tiet es jekomen, daut Rikj Gottes es hia. Kjieet om un jleeft aun daut Evangelium. Krakjt dit Poat, dit haft hee ons uk jejäft, dit saul ons uk rutdachen, daut wie Menschen sajen: Kjieet om, de Tiet es doa, de Jnod es noch doa, kjieet om. Daut saul ons uk rutdachen. Markus Kapitel 13, Varsch 10. Un ea daut Enj kjemt, mott daut Evangelium aule Velkja jeprädicht woaren. Daut Wuat Gottes lieet ons, daut ea de Welt woat to Enj komen, dan mott daut Evangelium opp de gaunze Welt jeprädicht woaren. Soo well wie Deel haben aun dit, daut wie daut Evangelium woaren metdeelen. Aposteljeschicht 5,42. Un see jinjen aule Dach nom Tempel, uk Hus to Hus, to lieren un to prädjen äwa daut Evangelium vom Herrn, von Jesus Christus. Soo, dise Jinja deeden daut aule Dach, jinjen dee von Hus to Hus un deeden daut. Ekj fruach, aus ekj aunfangen deed, waut dacht ons rut un wanea dacht daut rut? Dacht daut bloos aum Sindach rut, dacht daut uk aule Dach rut? Ekj denkj, wan wie dise Dinja een bät betrachten doonen, dan seenen wie daut, wan wie en dise Jnod jekomen sent, dan saul doa aule Dach un emma saul ut ons waut rutdachen, waut de Menschen trakjen deit. Wiels daut sajcht, dee jinjen Dach fa Dach un von Hus to Hus un daut Evangelium prädjen. Dan jlikj well ekj oba noch eene Städ aum Hoat lajen. Mau mol denkj wie soo, na jo, ekj hab aul foaken wäm vesocht daut auntobeeden un wie komen bloos emma aum Striet nenn, nich? Daut, Wie kjennen de Schreft nich rein vestonen, dan fangen wie ons aun to strieden. Ekj finj een sea feinet Enj en Aposteljeschicht 8, 34 un 35. Doa sajcht et soo dit. Des Beamta fruach Filippus: "Saj mie, von wäm rät de Profeet, von sikj selfst ooda von een aundren?" Dan funk Filippus krakjt met de Schreftstäd aun un prädicht an daut Evangelium von Jesus. Soo, wan wie emma reed sent, nich Menschen fuaz to rechten, soo ekj saj, wan wie nich Menschen fuaz rechten, wan dee aundasch daut vestonen ooda bät aundasch utlajen, veleicht aus wie krakjt doonen. Oba wan wie krakjt doa dise Tiet brucken, om an met dise selwje Städ vesieekjen trajcht to halpen un opp to halpen, bat wie bie daut Evangelium komen, waut daut werkjliche Evangelium es. Soo, dit sent waut von dise Dinja, waut ekj finj, waut ekj jleew, waut emma wada ut ons Läwen saul rutdachen, wan wie aus Kjinja Gottes läwen doonen. Un wie läsen hia uk daut, dit haud hee to de Kjinja jeschräwen, un daut dee sullen Solt un Licht sennen. Soo, ekj kaun sajen, dit saul ut ons Läwen rutdachen. Oba nu well wie noch een kjlien bät froagen, waut kjennen veleicht Dinja sennen, waut ons meist dit nich moakt un rutdachen, ooda daut wie daut meist nich doonen. Ekj jleew, daut woat väl jedonen, oba lot mie soo, waut wie ons kjennen äwen, daut noch dolla. Wiels krakjt aus wie en Johanes läsen, daut de Voda no soone Aunbäda sieekjen deit, jleew ekj, sieekjt Gott vondoag no soone Menschen, waut dit Licht sent. Ekj jleew, wie daut mol wisten, woo sea onse Welt vondoag schrieen deit no Menschen, waut doa em Licht sent. Ekj laus jistren noch een Schriewen, daut wia en Spaunisch. Daut rät nich mol von däm Gloowen sennen un soo waut aus daut, oba daut rät von Mexiko socht no Menschen, waut doa respakjtvoll wudden sennen un waut doa rutdachen deeden. Daut schrift aula, daut de Vodasch wudden äare Kjinja belieren un waut je von aul soone Sachen aus daut. Dan see wie daut, daut de Welt, dee sieekjt, daut doa waut dachen saul. Noch een Dinkj, wuarom ekj dise Klauss een bät aun denkjen deed. Meist bie nu, hia wie soo foaken veleicht, daut Einheima wudden noch mol irjentwua sajen, daut, waut, soo aus jane Menschen läwen doonen, dee sajen, see sent Christen, daut Jestrieden, dee Jagd, waut dee väa han, ekj kaun väl bäta läwen, onen daut ekj em Gloowen sie, aus jane kjennen. Oba vondoag blift daut nich ut, vondoag hab wie mank onse Mennoniten, un mank soo Menschen, waut met soone, woo saul ekj sajen, Bekloagen ooda met soone Sachen, aus daut rutkomen doonen, daut see sajen, ekj mucht werkjlich nich mol veleicht een Christ sennen, wiels ekj kaun een bätret Läwen fieren, aus von aul dit, waut ekj von de Menschen see, waut dee sajen, waut dee Christ sent. Doaderch jleew ekj, es daut besonda sea wichtich, daut ons Läwen waut rutdachen deit, daut daut kaun stemmen met daut. Oba nu well wie noch een poa Punkten een bät bekjikjen, waut doa kaun sennen, daut ons dit nich moakt un soo sea rutdachen. Doa kjennen veschiedne Dinja sennen. Oba wie wellen mol kjikjen en 1. Petrus Kapitel 4. De tweede Varsch sajcht: "Soo daut jie june eewje Läwenstiet nich no june menschliche Liedenschoft läwen, oba soo aus Gott daut well." Soo, wie hieren hia mott eemol een Change sennen. Ons Läwen saul aundasch sennen aus daut jewast es. Dan sajcht de dredde Varsch: "Lot de Tiet, dee jie hinja junt haben, toorieekjen, soo jeläft to haben, aus de Velkja daut goot jeit. En Jeschlajchtssinden, Lost, Drinkjen, Fräten, Supen, onbendjet Aufjettadeenst." Soo, lot de Tiet tojerieekjt han. Un dit es waut wie väl beläwen. Veleicht hab wie daut beläft, daut wie aundasch wellen, oba de vieede Varsch, daut es, wuarom ekj jleew, waut ons foaken brikjen deit, daut dit nich rutdachen deit. Daut sajcht dise Städ: "Secha woaren june väaje Frind sikj wundren, daut jie nich mea lostich en äare Gottloosigkeit metläwen, see woaren uk äwa junt spotten un lachen." Dit es een Dinkj, waut ekj eenmol jleew, waut ons bodren deit. Wie han Angst, vespott woaren von onse ieejne Frind, wua wie met toop jewast sent. Daut moakt ons, daut daut nich rutdachen kaun, soo aus daut wudd sellen. Soo, well wie ons doa uk aun äwen. Wan wie spotten doonen, doano well wie mootich wieda wajch gonen. Mie denkjt noch sea kloa, aus ekj hia opphilt met drinkjen, dan wia ekj met eenen Frint toop aum Sindach. Wie wullen Fleesch backen un wie deeden uk. Un dan fungen wie dan reed to moaken, dan met eemol dan kjemt de Maun met een Sas Bia rut. Un dan sajcht hee, hee well noch met Bia drinkjen. Ekj saj, ekj well, no, ekj saj, ekj well nich. Ekj räd nuscht von, ekj em Gloowen wia, ekj mie bekjieet hab. Bloos ekj saj, no, ekj saj, ekj well nich. Ekj säd, ekj sie foadich, es dit. Un daut jinkj nich lang, dee deed noch wada, un dee deed noch wada. Ekj säd, jie, daut es mie bloos, ekj sie foadich, mie fält daut nich mea. Dan mol mie denkjt noch krakjt, ekj kaun noch krakjt seenen, dan kjikjt hee mie gaunz soo scheef, een bät soo unja, soo mien Jesecht, un dan sajcht hee, oh, weetst du, ekj kaun soon feina Mensch sennen aus du. No, ekj säd, ekj hab Gott jefroacht, daut hee mie sull frie moaken, daut hee mie sull halpen, un ekj säd, dee haft, ekj kaun daut nich doonen. Soo, foaken woa wie vespott woaren, un dise Angst fa vespotten, daut es een Poat, waut ons eenjemol moakt, een kjlien bät jebrucken, daut daut nich rutdachen deit. Oba fuaz de fefte Varsch sajcht uk, daut wie wellen jeloten sennen, wan daut passieren deit. De fefte Varsch sajcht, see woaren sikj noch mol ver dän veauntwuaten moaken, dee doa reed es, de Läwendje uk de Doodje to rechten. Soo, Gott sajcht, ekj woa dee rechten, waut daut woaren doonen. Wie wenschen, daut dee kunnen uk bat doa komen, daut daut nich durf soo daut sennen, oba wie sellen soo sennen, Gott woat sikj om de Sachen kjemmren, wan hee woat waut doonen. Soo, daut es een Poat, waut ekj jleew, waut ons moakt een bät aunbräakjen, daut wie Angst haben fa Spotten, daut wie vespott lieden. Daut tweede Dinkj, waut ekj jleew, waut ons met bodren deit, eenjemol daut, wan wie kjikjen en 1. Petrus Kapitel 2, 1 derch 3. Doa sajcht et, es dit: Dan lajcht nu aul daut Schlajchte auf, siet nich hinjalestich, heichelt nich un siet nich aufjenstich un habt kjeen Jepluda. Soo aus niejebuarne Kjinja no reine Malkj schrieen, sell jie een Velangen no jeistliche Noarunk haben, daut jie doaderch wausen un toonämen, wan jie jeschmakjt haben, daut de Herr goot es. Soo, wan wie jeschmakjt haben, daut de Herr goot es, dan woa wie hia ons aun eewen. Oba ekj denkj aun dän ieeschten Varsch, daut kaun ons mäajlich sennen, daut wie some Dinja noch nich aufjelajcht haben. Veleicht heichel wie noch wua, veleicht sent wie noch wua met aufjenstich, ooda veleicht hab wie noch wua een bät Jepluda noch. Un dan ploagt ons daut Jewessen, un dan kjenn wie veleicht nich dise Frucht dachen loten. Soo, well wie kjikjen, daut kjennen aundre Dinja uk sennen, oba dit sent wada, waut daut Wuat Gottes ons sajen deit. Soo, wan ons noch met Heichlerie ooda aufjenstich ooda Jepluda es, well wie daut auflajen, daut wie kjennen dise Frucht dachen loten. Soo, noch een Enj, noch een Poat ut Jakobus Kapitel 3, Varsch 13. Poa Varsch sajcht es dit: Es mank junt irjentwäa weis un vestendich, dee saul aun sienen gooden Waundel wiesen, daut hee weis un truhoatich es. Soo wie sellen daut rutdachen loten, daut wie en ons Waundel uk weis un truhoatich sent. Oba dan sajcht de 14. Varsch, oba wan jie bettre Aufgonst, Eajiez, Sträwen em Hoat haben, dan pocht nich met june Weisheit, wiels dee staumt nich von de Woarheit. Soone Weisheit kjemt nich von bowen, dee staumt von dise Welt un dee es onjeistlich. De 16. Varsch sajcht, wua de Mensch aufjenstich un nosich sent, doa es aules ut de Ordnunk, doa jeit aules beese too. Soo, well wie mol kjikjen en ons Läwen, mol uk some, wua Dinja sent, wua wie nosich sent, aufjenstich sent. Soo, es doa mol en ons Läwen, sent daut irjentwua, wan doa es, dan woa wie daut auflajen. Soo, dit sent bloos waut Dinja, waut doa kjennen sennen, doa kjennen väl mea sennen. Oba dit sent some Dinja, waut daut Wuat ons lieren deit, waut ons kjennen hindalich sennen, toom daut wie daut nich, onse Frucht nich rutdachen loten. Soo, waut woa wie dan nu doonen met dit? Woo woa wie wiedakomen met dit? En 1. Petrus Kapitel 1, Varsch 13, doa sajcht et soo dit. Hee sajcht: Doawäajen moakt june Hoaten frie von aules, waut junt hinjren kaun. Siet kloa em Denkjen un recht june Hopninj opp de Jnodengow, dee jie kjrieen woaren, wan Jesus junt openboaren woat. Soo, woa wie onse Hoaten frie moaken. Woa wie aules auflajen, waut ons, daut sajcht krakjt, hee sajcht: Doawäajen moakt june Hoaten frie von aules, waut junt hinjren kaun. Veleicht sent doa some aundre Dinja, waut ons Läwen bodren doonen, woa wie aules auflajen, waut ons hinjren deit, wiels daut sajcht doa, dan jehorcht Gott nu, wiels jie siene Kjinja sent. Ekj see, dise Klauss, dee jeit krakjt aun Menschen, waut em Gloowen sent, un hee sajcht hia uk, dan jehorcht nu Gott, wiels jie siene Kjinja sent. Soo, wan wie siene Kjinja sent, dan well wie dit loten rutdachen, dan woa wie aules auflajen, waut ons bodren deit. Soo, woo kjenn wie daut oba dan doonen? Hebräa 12, 14 un 15 rät väl von dise Heiljunk, wua wie bennen läwen sellen, dise Reinjunk. Un wie finjen uk en 1. Johanes 2, dän Varsch jo, om uk to läsen. Daut sent een poa Varsch, waut ekj jleew, waut wie brucken sellen doatoo. En 1. Johanes Kapitel 2, de ieeschte twee Varsch, dee sajcht, de ieeschte Varsch besonda, hee sajcht, dit es dit: Leewe Kjinja, ekj schriew junt dit, daut jie von de Sind wajchbliewen. Wan oba doch wäa sindjen sull, dan hab jie Christus, dee onen Sind es un dee bie Gott, bie dän Voda, fa ons enstonen deit. Soo, waut meent daut nu? Woa wie emma perfekt sennen, woa wie een Läwen haben, woa wie niemols woaren nich ne Sind doonen? No. Sonst jeft daut nich, oba dan woa wie reed sennen. Hee sajcht, blieft von de Sind wajch, soo wiet aus jie kjennen. Un wan wie bemoakjen, daut wie ons wua vesindicht haben met soone Sachen aus daut, dan woa wie no Christus gonen, om Vejäwunk froagen un Buße doonen, dee steit doa fa ons en. Dan jankat mie noch interessaunt, een kjlien bät to bekjikjen, wua ekj emma uk sea aun jleewen doo, waut daut Wuat daut lieren deit. En 1. Johanes Kapitel 3. Doa soo finj wie een sea feinet Enj, woo wie läwen sellen, daut wie kjennen en dise Reinjunk läwen un daut dit kaun ons rutdachen. Doa sajcht et en 1. Johanes Kapitel 3, de ieeschte säwen Varsch, waut wie met betrachten, es dit. Doa sajcht et: Seet, waut de Voda ons von de Leew bewäsen haft, daut wie siene Kjinja jenant woaren, un wie sent daut werkjlich. De Welt kjant ons nich, wiels see am nich kjant. Soo, hia woa wie moakjen, daut rät hia aul von, de Welt kjant et nich, doa es aul een Unjascheet, soo daut weet wie daut, daut wie Kjinja Gottes sent, daut kjenn wie weeten, wiels de Welt kjant ons nich. Dan sajcht de tweede Varsch: Oba leewa Frint, wie sent aul Gott siene Kjinja. Daut es oba noch nich ver dän Dach jekomen, waut wie nohäa sennen woaren. Wie weeten oba, wan hee komen woat, dan woa wie soo sennen aus hee es, un wie woaren am seenen soo aus hee es. Soo, wiels wie doa en de Jelotenheit läwen, nich, woo woat et noch mol sennen? No, wie woaren Gott seenen aus hee es, un wie woaren soo sennen aus hee es. Johanes wia hia gaunz jeloten äwa daut. Oba dan sajcht de dredde Varsch: Un jieda, dee siene Hopninj opp Christus sat, woat sikj reinjen, soo aus hee rein es. Soo, wan wie onse Hopninj opp dit jesat haben, dan mott wie en dise Reinjunk läwen. De vieede Varsch sajcht: Wäa sindicht, deit Orrajcht, wiels sindjen es sikj veschuljen jäajen Gott siene Jebooten. Soo, jieda Sind, waut du un ekj doonen, es ne Sind, wiels et es ons Veschuljen jäajen Gott. Oba dan fuaz de fefte Varsch sajcht daut: Jie weeten, daut Christus jekomen es, de Sind wajchtonämen, un en am es kjeene Sind. Soo, jieda Sind, waut du un ekj doonen, dee es doa, oba wan wie no Christus gonen, dan nemt hee ons dee wajch. Soo, wan wie ne Sind jedonen haben, no am gonen un hee woat ons dee wajchnämen, dan sajcht de sasste Varsch: Wäa met Christus vebungen es, woat nich en Sinden läwen. Wäa en Sinden läft, haft am nich jeseenen un nich jekjant. Daut deelt hia wada sea schmock uteneen. Wäa met am vebungen es, dee woat nich en Sinden läwen. Soo, wiels wie kjikjen, daut wie nich woaren en Sinden läwen, wiels wie oba Sind jedonen haben, doatoo es hee jekomen, om daut vejäwen. Dan sajcht de säwende Varsch oba: Leewe Kjinja, lot junt von kjeenem von dän rajchten Wajch aufbrinjen. Wäa daut Rajchte deit, es jerajcht, soo aus Christus jerajcht es. Soo, wan wie en dise Heiljunk woaren läwen, emma wada daut doonen, dan läw wie en daut Rajchte un wie sent jerajcht. Dan woa wie kjennen dise Frucht en ons rutdachen loten, wua wie ieescht von räden deeden, daut Deenen un dise Jemeenschoft met Gott haben un dän Jehuarsaum un aul dise Dinja, dee woa wie kjennen doonen, oba dan mott wie ons uk reinjen doatoo. Soo, toolatst noch een poa Varsch, noch een poa Jedanken, noch een bät mea. Von dise Frucht, von dise goode Dinja, waut ekj nu soo met jerät hab, daut sent oba nich soone Frucht un soone Woakjen, waut ons ver Gott jerajcht moaken doonen. Okay? Dise Frucht, waut ekj von jerät hab, daut es nich soont, waut ons ver Gott jerajcht moaken deit. Dise Frucht, daut es soont, waut ut ons rutdachen saul, wan wie aul jerajcht jeworden sent. Wan daut, waut es doa passieren, daut dise Frucht, waut ut ons rutdachen, wan wie jerajcht unja disen Gloowen jekomen sent, dan woaren Menschen aundre lowen doafäa un Menschen woaren kjennen derch daut toom Gloowen komen. Soo, ekj well een poa Varsch bloos doatoo, daut de Tiet nich too lang woaren deit. En Titus Kapitel 3, Varsch 4 un wieda, doa woa wie dise Varschen bekjikjen, daut daut nich Woakjen sent, waut ons jerajcht moaken doonen. Titus Kapitel 3, von dän vieeden Varsch wieda sajcht daut: Oba ons frintlicha Gott un Heilaunt ver dän Dach kjeem met woo goot hee ons aule Menschen wia, rad hee ons, daut wie nich, daut wie Jerajchtichkjeitswoakjen opptowiesen hauden, daut wia ut sien ieejnet Metleet. Sonst sajcht daut Wuat, daut dise goode Woakj, waut ekj von jerät hab, daut es nich daut, waut ons ver Gott jerajcht moaken deit. Oba dise goode Woakjen sellen ons rutdachen, wan wie aul jerajcht jeworden sent. Soo woa wie noch mea Varsch finjen. En Efeesa Kapitel 2, Varsch 10 sajcht et krakjt soo staut: Doaderch, daut jie met Christus Jesus vebungen sent, haft Gott ons nie jeschaufen un een Vestaunt vesat, daut wie Goodet doonen kjennen, un nu sell wie uk doano läwen. Soo emma wada finj wie daut no onse Endrungen en ons Läwen, un nu daut wie bekjieet sent, doa saul dit rutdachen, daut mea un mea Menschen sellen kjennen daut seenen un kjennen derch daut jerat woaren. Un en Filippa 1,27 sajcht et uk. Filippa 1,27 sajcht: Seet bloos doano, daut jun Waundel met Christus sien Evangelium stemt, auf ekj dan hankom ooda wajch bliew, ekj well von junt hieren, daut jie em Jeist jlikjjesonnen sent un daut jie met ons toop fa dän Gloowen vom Evangelium kjamfen doonen. Soo emma wada finj wie en daut Wuat Gottes, daut ons Waundel saul stemmen met daut, waut daut Wuat Gottes lieren deit. Soo, ekj well ieescht disen Owent ons nich ieescht, wie haben waut jelieet, daut wie motten perfekt sennen, wiels wie woaren nich perfekt sennen. Een Dach komen wie noch bie de Städ, wua aula woat perfekt sennen. Oba well wie ons eewen, well wie ons reinjen von aules, waut ons bodren deit, daut dit Licht, daut dise Frucht schienen kaun, wua wie ieescht von räden deeden. Ekj well noch eemol dise Varsch läsen, waut wie ieescht aum Aunfank hauden. En Matäus 5, 13 derch 16 sajcht et: Jie sent daut Solt opp de Ieed, wan daut Solt oba dän Jeschmack veliest, wäa kaun daut wada soltich moaken? Daut es dan to nuscht to brucken. Jie kjennen daut bloos noch utschedden un von Menschen vekjlunjen loten. De 14. Varsch sajcht: Jie sent daut Licht fa dise Welt. Soo, wan wie denkjen, wie sent daut Licht fa dise Welt, wan wie daut dachen loten. Daut es onmäajlich, eene Staut to vestäakjen, dee opp däm Boajch licht. Dan sajcht hee wada: Kjeen Mensch stekjt eene Laump aun un bestalt dee unja eenen Ama. Dee woat doch opp eenen Laumpenhoola jestalt, daut dee kloa fa aulem em Hus Licht es. Well wie ons Licht soo dachen loten, daut en ons Hus, mank onse Famieljes un onse Omjäajent, onse Nobasch, daut ons Licht doa woat dachen, daut woat, daut es de 16. Varsch sajcht: Soo lot uk jun Licht ver de Menschen schienen, daut see june goode Woakjen seenen un jun Voda em Himmel doafäa lowen woaren. Soo well wie nich, daut dee ons lowen woaren, oba well wie, daut dee woaren onsen himlischen Voda lowen kjennen fa aules, waut wie doonen. Daut brukt dan doatoo, daut something en ons Läwen rutdachen deit. Soo, jo, ekj hab et hia, ekj well junt bloos Moot moaken derch dise Klauss, daut woat een Unjascheet moaken, wan en ons Läwen waut rutdachen fa onse Omjäwunk, fa onse Menschen besied. Ekj well met junt bäden. Dankscheen, Herr Jesus, fa disen Owent un fa dit Wuat, waut wie soo betracht haben. Herr, muchst du dise Klauss säajnen, Herr, muchst du ons jäwen, daut wie kjennen Licht sennen, daut wie kjennen Menschen derch daut moaken, trakjen un wiesen, waut diene Leew es un wäa du best, Herr. Vejeff ons, wua wie Dinja kort jekomen sent, wie haben ons Dinja bekjikjt, waut ons kunnen bodren, un veleicht sent uk väl mea Dinja, Herr, muchst du ons jiedem em Hoat lajen, waut ons bodren kunn, daut daut Licht woat werkjlich dachen un schienen kjennen, daut de Menschen die woaren lowen kjennen. Un muchst du ons daut jäwen un ons jnädich sennen. Daut bäd ekj en Jesus sienen Nomen. Amen. Life is easy when you're up on a mountain and you got peace of mind like you never known. But then things changed and you're down in the valley. Don't lose faith, child. You're never alone. For the God of the mountain life's at its best. It's down in the valleys of trials and temptations. That's when faith is really put to the test. The God of the mountain is still God in the valley. When things go wrong, He'll make them right. And the God of the good times is still God in the bad times. The God of the